E faatalofa atu ia te oe le uo ma le paaga masani o le tatou polokalame lenei o le Lesona o le Faamoemoe i lona soosoina i le lesona lona tolu lenei ua tatou i ai i le kuata lona lua lenei o le tausaga 2020. Faatalofa atu ia te oe i so o se nofoaga ma so o se alaalafaga, ia so o se motu ma so o se laoa po o fea lava o lo o e maua mai nei faasalalauga i le suafa manumalo ou te faapea atu talofa ma taliaina mai oe i le tatou polokalame lenei. Ia, faatalofa atu foi ia auauna le Atua, susuga ia Silafau, faafetai Silafau, faamalo foi i lau susuga ua tatou toe feiloai. Amen. Ia, aemaise foi susuga Chris e pei ona tatou masani ai. Talofa Chris. Talofa. Ia, o le tatou lesona lona tolu lenei, ia, tatou te talanoa ai le vaaiga a Iesu ma le au aposetolo e faatatau i le Tusi Paia. Ia, tatou manatua lelei o le taimi lea, e le i i ai se feagaiga fou, ae na faapefea ona faataua e Iesu ma lau aposetolo lea sa o latou tusia le, le feagaiga fou, ia le Tusi Paia i le latou foi vaitaimi, fesoasoani mai i le tatou faapulaina o mataupu. Ae le i feagai la ma le tatou mataupu o le vaiaso lenei, ia, ou te valaau atu tatou tatalo mo le mafuta mai o le Agaga o le Atua. Faafetai Tama i lenei aso. Faafetai i lenei itula o matou faasoa lou finagalo. Faamolemole fesoasoani mai ia i matou o le a faasoa ma auauna nei. Ae sili ona e faamanuia i latou o e o lo o faafogafoga mai i o latou aiga, ina ia o latou lagona ma faatauaina lau upu, aemaise lava i taimi nei ua matou i ai. Faafetai Iesu. Amene. Amene. Ia, o le tatou faasoa ua susuga Silafau ma Chris o lea o le a tatou talanoaina i le autu lava lea. Ah, Amen. O le autu lava lea pe faapefea ona faauigaina ia le Tusi Paia. Ae i le vaiaso lenei o lo o tatou vaavaai ai, pei ona ou taua i le amataga, ia, po o le a se taofi o Iesu, o le a foi se vaai a Iesu ma le au aposetolo e faatatau i le Tusi Paia. Ia, Amen. O le, o le a se, le a le Tusi Paia lea e talanoa i ai tatou i i pe a faapea tatou te vaai i le taimi ma le siosiomaga o Iesu? Lei faafetai. O le pei ona e saunoa i le ulutala o le tatou lesona, o le silasila a Iesu ma le au aposetolo. Fesili o le a le Tusi Paia lea e foliga e silasila i ai Iesu ma le au aposetolo aua e foliga mai o le taimi lea e le i i ai se feagaiga fou, e le i tusia se feagaiga fou o lo o na ona faamaumau e le au tusitala o le galuega a Iesu ma le au aposetolo. A o lea e tautala le, le faamatalaga lea i tusi uma o le feagaiga tuai, i le feagaiga tuai lea na amata mai ia Kenese seia oo mai. Le ala foi la lea lea e fai ai ma tatou matua tauloto o lenei vaiaso, a le faaosoosoina o Iesu, ae fai mai Iesu, ua tusia, ua tusia, ua tusia. O le fesili o fea, o fea la e fai mai Iesu o la e tusia ai? O la e tusia i le feagaiga tuai, e le au perofeta ma le feagaiga tuai, la e refer i ai le faamatalaga lena a Iesu. O le Tusi Paia la i le taimi lea o Iesu ma le, ia, o le feagaiga tuai ia, uma lava. A o lenei vaitaimi ma tatou vaavaai i ai i le mea ua sau ai le tele foi o ona o poto salalau i le taimi lenei, ia ua i ai ia poto salalau suesue o le Tusi Paia fai mai o le feagaiga tuai ua tele ina le aoga le tele o mea ua le aoga. Ia ae a tatou o nei i le faamaoniga, i, ia lea fai mai Iesu. O le faaosoosoga lea o Iesu ina ua uma lona baptiso na ave i le vao, fai mai ai le tiapolo, afai o oe o le Alo o le Atua, fetalai ane i maa e liu atu, fai mai Iesu, ua tusia. Fai mai, ave i le luga o le malumalu, fai mai, afai o oe o le Alo o le Atua, ina oso ia i lalo e saposapo a ua uma ona polo, fai mai Iesu, ua tusia. Ia o le fesili lena, o fea la la e tusia ai? O le afioga lea a le Atua e mai ai le amataga e pei ona i ai le tusi o Kenese. Ia, o le feagaiga tuai lea lea. Ok, ia, se i tatou faitau mai lea le mau, a, le whātau e whā foi upu e whā, se i tatou faitau faatasi ia. Ona tali atu ai lea o ia, ua faapea atu, ua tusia, e le na o meaai e ola ai le tagata, a o afioga uma e tulei mai le fofoga o le Atua. Ia, e ese taua o lea mau se i faamanino atili le tatou mau autu faamolemole lava Chris. Ia, e leai se isi toe faamaninoga e sili atu lo le, lo le faitauga lea na tatou faitau ai nei. Tatou te iloa ai o afioga ia po o upu ia na faaaoga e Iesu, ia ae o le tatou autu tulituliloa o le tatou suesuega o lenei kuata ina ia tatou vaai i le Tusi Paia o le Afioga a le Atua. Amen. Ona o i ina la e taoto ai le fesili matuia lea i ai e tusa ai ma le tulaga o le Afioga a le Atua ma le aiga tagata. Amen. Po se, po, po, po se Afioga moni lea a le Atua. Yes. Ia lea la ua tatou tilotilo i le, i le vaiaso lenei e faatatau agai i le vaai le vaai a Iesu ma le au aposetolo, ona o Iesu ma le au aposetolo o le vaega o le talaaga o le Tusi Paia. Amen. So, o, o, o le mea lena lea e ala ai ona tatou siisii mau mai i i vaega ia o le tatou suesuega o le vaiaso lenei, ina ia tuliloa lava le, le auga lea o le tatou suesuega, po o fea e mafua mai ai le Tusi Paia. Amen. O le a foi le natura o le Tusi Paia. O ai e ana le, le Tusi Paia? E pei la ona tatou taumafai e faavae ma faamausali lelei i o tatou a lava mafaufau ia faapea foi ma le lautele o e e suesue i le Afioga a le Atua. O le upu moni la a le Atua. Amen. O le Afioga lea a le Atua. A o le fesili foi e faapefea ona tatou iloa? Ia lea ua uma ona tatou tau talia le fesili lena mai lesona ua lua ia ua mavae. A, ua tatou iloa leaga o lea e tau mai lava e le Atua ia mai i totonu o upu o le Afioga a le Atua, o le Tusi Paia lea. A, ia lea foi la ua tatou iloa, o le togalemu o le talaaga o le Tusi Paia aua o le mea taua lena lea na tatou maua foi i le isi lesona. A, e leai se tusi, e leai se tusi e pei o le Tusi Paia. Amen. Aua e leai se tusi e faamatala le tala lea e faamatala e le Tusi Paia. A, e na o le Tusi Paia lava e faamatala le tala lea e faamatala e le Tusi Paia. Ia, o le tala lea e faamatala e le Tusi Paia, o le tala a le Atua. A, o le tala a le Atua e faatatau agai i le, i le, i le, a foi, i le, i le amataga o le tagata. O le olaga o le tagata, o le soifuaga o le tagata ma le iuga o le soifuaga o le tagata. Ia, lea la ua tatou tau nei i le matua lea. Ia lea ua tatou maua i i, a, o le Atua la lea lea fai mai le Tusi Paia o le Atua sa i le amataga o le, a, o le, o le, o le, o le lokou, sa i le amataga, sa i le Atua le lokou, o le Atua foi le lokou, ua liu tino tagata le lokou, a. O ia la lea, lea ua toe sau foi toe fetalai ai upu ia, a o lea e fai i lalo o le, o le tulaga matuia lea o le faaosoosoga, a, i le taimi ua liu tino tagata ai le Atua, ia ona faaaoga ai loa laia e Iesu. So o le, o, o lea e tali i i fesili e lua, a, o ai Iesu? O Iesu o le, o le togalemu o le Tusi Paia, o le Alo o le Atua. A, Amen. Ia, a o, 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 o ai e ana ia, ia faamatalaga ia e faavae i ai lana, lana tali, a, ia, faamatalaga a, a le Atua. A, so o le isi lena vaega taua lea i le faaaogaina e Iesu o upu o le Tusi Paia, e mai le feagaiga tuai, a, e faamaonia ai o afioga a le Atua ia i i, a, lea e faatatau i ai le tali a Iesu i le taimi o faaosoosoga, a, ua tusia. Ua tusia. Amen. Te iloa, manaia tele lau faasoa mai le vaega lena, Chris. O le isi vaega ou te iloa e, e tau faamamafa i ai le, le vaega lea ua tusia, a, o le, o le elevate e Iesu o le, o le Tusi Paia. To a point where e foliga mai e tatau ona e submissive pe tatau ona e matua talitonu atoatoa i le Tusi Paia. Po o le a lava, po o le a le mea e fai mai ai le, le faaosoosoga, po o le a le mea e fai mai le tagata ia oe, ia sili atu lou faatuatuaina o le Tusi Paia i lo se isi lava mea. Vaai, e oo lava i le ai. Ah, e oo foi i le mamalu ma viiga, which is o mea uma ia lea e saili e le tagata, lea e leai na pisi tagata i le taimi lenei. A tuu lava i le loloko, o mea ia lea tatou te pisi ai. Amen. Ah, o le tuuga o le falaoa i luga o le, o le laulau aua lou aiga. O le mamalu ma le tofi e te fia saili i lea mea ma lea ma lea mea, o matai, o lea mea ma lea mea. O mea uma ia lea e vevesi ai tatou, a o mea uma ia e fai mai Iesu, ua tusia. Lona uiga e foliga mai, e submissive le olaga o le tagata kerisiano, ia leai se isi mea e limataitaiina lau au mea e fai, ae na o le Tusi Paia. Amen. Amen. So e taua la le vaega lea e faavae ai le tatou talitonuga, le talitonuga i Iesu, e pei ona ou fesili atu i le amataga, po o le a le Tusi Paia, ia o le a foi le uiga o le upu lea e talanoa ai Iesu, o le a le Tusi Paia. A toe tuu mai foi la ia tatou, ma le faatauaina o le Tusi Paia. O le a avatu le avanoa e te lua toe faamalamalama ai foi ia, ia isi, ia isi a tatou fesili ia. E pei la o le, o le, o le vaai a Iesu i le Tulafono, vaai Iesu i le au perofeta. Se i lua faamalamalama mai le vaega lea faamolemole lava. Manaia. O le vaai e pei o le faa, pei o le faaofisili lea o le a, le vaai silasila Iesu i le Tulafono. Na silasila Iesu i le Tulafono, ae na leai le Tusi Paia, e le mafai ona, ona, ona le tusia le, le Tulafono i le Tusi Paia mai le amataga, e oo mai i lona taimi, e le mafai ona, ona, ona manatu, e le mafai ona ia malamalama tagata. A o lea e, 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 e fetalai Iesu ma lona talitonuga i le Tulafono, a. E tatau ona, tatau ona malamalama uma tagata aua o le Tusi Paia lea e pei ona sa e fesili ai ma taua i le amataga o le feagaiga tuai, a. Tatau la ona malamalama uma tagata mai lava i le taimi o le Kenese seia oo mai i le taimi o Malaki. Aua foi la o le tafioga lea a le Atua, lea e faamaonia, lea, a o le Tulafono la lea lana silasila lea, fai mai loa lea o Iesu, Ou te le i sau e tatala le Tulafono, Yes. Ae na ou sau e faatumauina. Ona o lona, o le silafia e Iesu, e tatau ona malamalama uma tagata. Ana faitau uma la tagata ma malamalama i le feagaiga tuai, o le Tusi Paia lena i le taimi o Iesu. Se manu la, e leai se isi e na te faaletonu le manu e afio mai Iesu, ua malamalama uma tagata i le Tulafono. E leai se isi e na te fesiligia le Tulafono. A o le mea la lea ua tupu ua silafia e Iesu, e tele tagata e pei lava la o le onapo nei. E tele tagata o la e nonofo ma le Tusi Paia. O le feagaiga tuai lea e pei o le au Farisaio ma le au Tusi Upu, o lea e o tama suesue le Tusi Paia o latou o le au Sanetelini ma malamalama i le Tusi Paia. Ae ese le le mea lea faitau, ese le le malamalama i ai, ese le faauigaina. Lea la, o le aoaoga foi la lea mo tatou i le taimi nei. Aua pei ona tatou vaai i ai, e tasi le Tusi Paia, ae ua faitau fia selau ekalesia ma talitonuga eseese. O le fesili aisea? O le tali, ona o le lē malamalama o tagata i le faauigaina pei o le matua o le, o lenei kuata, le faauigaina o tusitusiga paia o le Afioga a le Atua. A o le manino, ia o le faalavelave lea ua tupu, pei ona o lea e taua i le tatou lesona, ua tele tagata ua o i lo latou poto faaonaponei e tau faamatala ai le Tusi Paia. A o le Tusi Paia lava ia i le Afioga ia Iesu, e faamatala e le Tusi Paia. A tatou faitau la ma, ma tatou oo moi lava le, a tatou faitau i le Tusi Paia, tatou te oo moi ai lava i le mea lea e tau o le talitonu ma faatuatua i le Atua. Ona faamalamalama lava lea e le Atua ia tatou Lana Afioga, le Tusi Paia. O le mea la lea o le Tulafono, o le silasila Iesu i le Tulafono, na manao Iesu e faa, o le finagalo o Iesu ia faamanino i tagata, o le atoaga lea o le Tusi Paia atoa. E fusi e le Tulafono le Tusi Paia. Mafuaaga na na fai mai ai, ou te le i sau lava e tatala. Ma e oo i se iota ma se mataitusi o le Tulafono, seia taunuu lava mea uma. Aua o le feagaiga tuai atoa lea e talanoa ai Iesu ia tatou i i, o le Tusi Paia lena Iesu i aso ia. Which is o le tusi o le au Tulafono ma le au perofeta. Amen. Lona uiga la e matua taofi mau a Iesu ma, ma maualuga le vaai a Iesu i le faataunuuina o le Tulafono. I le Mataio e 5 lau Susuga Chris, o le Mataio e 7 lea e faapupula ai e Iesu le Tulafono, o le a le loloto le, le uiga lea e le i tatalaina e Iesu pei ona saunoa Susuga Silafau, a o le a le, aua e pei e foliga mai ia te au lava ia, i lau faitau atu i ai, e pei e fai si loloto atu o le mea lea e talanoa ai Iesu i i, ma e le tatau ai lava i so o se kerisiano ona manatu ua le aoga Tulafono. A. Ia, o le auga lena o le, o le a foi, o le faaaogaina e Iesu o le, o le a foi o le, o le siitaga mai le feagaiga tuai. A, e pei ona amata mai i ina le faamatalaga. O le faavae lea o le olaga o le tagata. O le faavae lea o le olaga atoa lava, in fact o le faavae lea o le olaga atoa lava. So o le, o le galuega lea e, e fai atoa e le Atua lava ia, a, i le faamausaliina ma le faamautuina ma le, ma le faamauaaina o le, o, o, o Lana Afioga po o le Tusi Paia o le faavae o mea uma. A, Amen. lea e aliali i le soifuaga o Iesu. A, e leai se isi faavae. Amen. E tatou te fiu lava e tau sue lea e ala ai ona fai ma tatou toe taua ia le, i le poto faaletagata po o le a, po o le atamai, po o filosofia faaletagata, a. Aua o mea uma ia lea ua tatou iloa, aua e le teitei tatou iloa foi nei mea. Amen. Tatou iloa nei mea leaga ua tatou faitau i le Tusi Paia. Amen. Ua tau mai foi e le Atua ia tatou, e i ai ia, e i ai ia le vasega o, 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 o le tatou a, a, a foi lea, a, aiga tagata, a. E latou te teena le Afioga a le Atua. Amen. E latou te faia foi faamatalaga e ese mai le mai le faamatalaga a le Atua ma le Afioga a le Atua. A o lea e, e, e tuliloa mai lava e le Atua tatou i le mea lea. O ana afioga uma. A, pei ona sii mai le tatou matua. A, e le na o mea ai e ola ai le tagata. A o afioga uma e tulei ai le Atua. Le afioga fofoga. E ola ai. Amen. O le ola atoa pe po o le ola o le tagata, po o le ola o le, o le meaola, po o le ola o le laau, po o le, po o le ola o, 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 foi, o molekiule i totonu o le, o le, o le, o le siomaga i le ea, ma, ma, ma kasa eseese, po o fea lava le mea e tā i ai le tatou sailiga, a, i le siomaga i le lagi ma le lalolagi, o lo o i ai uma i totonu o Afioga a le Atua, faavae laia. So le loto la lena o le upu lea e fai mai ai ia, so faaaoga loa e le Atua le, e Iesu le, le Tulafono, e faamatala ai le loloto la ea. Ona fai mai loa lea o le Afioga a le Atua, ou te le i sau e, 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 a foi, e, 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 e faaumatia le Tulafono. Na ou sau e faataunuu, lona uiga, na ou sau ou te ola ai. Yes. O Afioga ia a le Tama lea ou te sau ou te ola ai. A e, a e iloa foi la se mea pe te poto, e te ola ai foi. Amen. Tusa o le, o le, o le loto na e mafai ona ave i ai tatou i le Tulafono. Ia na leai se, na leai lea se mafuaaga leai ni tatou feteenai fua i le tulaga tofia o le Tulafono a le Atua, aua afai e i ai se Malo o le Atua, e tatau foi la ona i ai le faavae o le Malo o le Atua, aua e leai se faigamalo o le lalolagi lenei e a foi e leai ni ana Tulafono. Seiavagana e faaaoga le suafa faitau lea e sii soo e le toeaina ia Silafau foi lea, e le, a, e, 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 ai na se Malo valea e leai se Tulafono. E sao lelei lava. Ma, ma e, e, e le teitei le tatou talanoa i le vaega lea, aua o le isi lea faavae o le tatou malamalamaaga i le Tusi Paia. O le, o le Tulafono, ona e foliga mai o le, e pei o le isi lea mau tauloto a tele o Kerisiano i lenei vaitaimi, ua le toe aoga le Tulafono. Ae pei la ona lua saunoa, ia, seiavagana e, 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 e leai se mea e faavae ai le Malo o le Atua, ona tatou fai mai lea e leai se Tulafono. Ah. Ia, ae taua tele, e oo lava la ia Iesu. Amen. Ah, sa ia faamamafaina le Tulafono. In fact, o le isi lea mea ou te matuai ou maofa ai lava au ia, ina ua faamamafa Iesu le Tulafono, ona matuai faamamafa i le itu e matua e le matua iloa ia e le Farisaio, e mamasagia. Aua e pei o le mea lea fai mai Iesu, na outou faalogo i aso ia fai mai aua le fai o le tagata. A ou te fai atu ia te oe, a e ita i lou uso a tagata. Ua fai o le tagata. Na ou fai, na outou faalogo fai mai aua le mulilua. Ae a e vaai i le fafine, ma tuinanau i ai lou loto. Ua e mulilua. O le mulilua. So, o lea ua tagofia Iesu mea e seasea oo i ai o tatou manatu ma mafaufauga. Which is o le loto. Amen. E afua mai uma le loto mea uma. O le Tulafono e, e, e tausi totonu o le loto. E ola lona uiga. O le ola na e ola ai le tagata. Ia teu le, le tio fai mai Iesu, ou te teu lau Tulafono i lou loto nei ou agasala ia te oe. Amen. So, e taua la le, le elevate e Iesu po o le, po o le maualuga lea o le faa, faaneeneeina ma le faatumauina e Iesu o Tulafono. Amen. E le tatau lava ia tatou ona toe suia mea ia. Amen. Lea la ua faavae vaega lea, i te mei atu la, aua lea la, e le gata la Tulafono i le feagaiga tuai, ia ae faapena foi tusitusiga uma la i le feagaiga tuai a le au perofeta. O le a se vaai a Iesu i tusitusiga ia a le au perofeta? Lelei, faafetai. O lea ua tatou oo i le vaega lena o Iesu ma le Tusi Paia atoa. Tatou vaavaai nei i ai, a, i le faamaoniga tele o le, o le Afioga a le Atua. E amata mai lava i le Kenese e tau le faaaliga, o Iesu lava. O le, o le uluai folafolaga i le tagata, o le a fanau mai le tama. Amen. Fesili o ai le tama? O Iesu. Fasau ai le faasologa oo mai ia Tavita fai mai, e tupu mai ia te oe le tagata e nofo i le nofoalii e faavavau. O i le fanau mai Iesu fai mai o le alo o Tavita. Faasolo mai ia Isaia, faasologa o le a tatou le au iliilia ona o le tatou taimi. Ae oo mai ia Isaia fai mai Isaia, fai mai tatou ua fasia o ia. Ae tatou galo ia i tatou. Ua ua tuumomo o ia na o a tatou agasala. O le aoaiga sa i ona luga e filemu ai tatou. Lona uiga, le faasologa atoa o Iesu lea e tau lea fai mai o Iesu ma le Tusi Paia atoa. E oo la ina ua o le feagaiga tuai atoa seia oo mai ia ia Malaki, oo loa i le feagaiga fou lea o Iesu, e amata mai lava i le Mataio, tau lelei lava i le faaaliga, o Iesu atoa lava le Tusi Paia. O lona uiga o le isi faaupuga, o le Tusi Paia atoa ma le Afioga a le Atua. A faapea e i ai ni mea o le Tusi Paia, pei o le mea lea e tele ai nei tagata ma le poto faaonaponei ua fesuiaia mea o le Tusi Paia. Faataitaiga, tatou vaai tuaia ua tele le Tusi Paia i le gagana palagi, faa-Peretania, ua tele ia o lomiga eseese. Tatou omai loa ia tatou Samoa, ua outou tatou vaai la i ai i le mea lea ua i ai. Le faaliliuga lea e fou nei, lea ua faaaoga e le tele o tagata. E le i, o le faaliliuga lea o le Tusi Paia lea e tatou lomiga tuai. Tatou te talitonu na faaliliu e le Agaga o le Atua i toeaiina Samoa e le i alu se isi i se aoga. Ae tou vaai ai. Ae oo nei ina ua toe, ua ae mai loa le poto o tagata fai mai e sese le upu lena i Ieova. Aveese loa fai mai faaliliu i le Alii. Tatou vaai la i ai. O i la lea tatou vaavaai ai i le suiga ua agai i ai tagata. ona o le lē faitau ma matuā suesue ina ia mafai ai ona tasi le faauigaina e tagata o le afioga a le Atua. A o le mafuaaga lea lea ua tilotilo atu ai, o le mea foi la lea lea pei e foliga i tagata fai mai ua le aoga tele le feagaiga tuai ona e pei e foliga faatoa maua Iesu i le feagaiga fou. A lea manino le Tusi Paia. Amen. Faafetai. Ia, Chris, le a sau faaopoopo i le vaega lea i le taliaina Iesu o aoaoga a le au perofeta ia po o le feagaiga tuai? E faamautu ai ma faamausalī ai mo tatou uma. A, Amen. Le tala tutotonu o le Tusi Paia, o le faaolataga o le tagata agasala. Aua e leai se faaolataga o le tagata agasala se i vagana ai ua latou talia le folafolaga i le Mesia. Amen. Ua latou talia le fuafuaga a le Atua. Ae te le mafai ona e maua ai se isi mea le, e toe foi lava i ai latou faamatalaga i le faamatalaga lea. E te le maua ai se isi tusi o le lalolagi lenei tala. E moni. E te fiu e saili, e te le maua foi i se aoga ua iu mai ai le fia o, o a foi o sikola ma, ma le au popoto ma saienitisi ma le au suesue, e te le maua i ai lenei tala. Ae pau lava lea o le mea o lea e maua i ai le tala atoa lea, o le Tusi Paia. Amen. O le feagaiga tuai atoa. Amen. O le feagaiga tuai atoa lava e leai lava se isi tala o faamatalaina, o le pau lava le tala la e i ai o le tala e faamatala mai ai le gaioiga o galuega a le Atua ina ia faataunuu lava le folafolaga lea. E fanau mai le tama. Amen. Ia, sa tulimatai uma i ai augatupulaga, masalo ai ua mafai ona tatou faitauina le 1000 tupulaga. Talu mai le taimi o Atamu, e oo mai i le aso, sa tulimatai uma i le faataunuuina o le valoaga la ea e faatatau ia Iesu. Aua e leai lava se isi auala e mafai ai ona faaola tatou, se i vagana ai ua faataunuu le finagalo o le Atua e faatatau i le totogi o le agasala, o le oti. Ae tusa lava pe feoti uma tatou, e le magalo ai se agasala a se, Amen. you know, faaaoga le upu faa-Salemasau, e le magalo ai se agasala a se pili po o se vea. I le tatou feoti uma. Amen. A o le maliu o Iesu, e magalo uma ai agasala a le lalolagi atoa. Amen. So le loto lena e mafai ona tatou avea i ai le mataupu lea. Manaia tele. E i ai le talitonuga o le tele o tagata i vaitaimi nei, a le relevant ia le aoaoga mo au, e leai tele sona taua. Amen. Ia pei o le mea lena ua fua mea uma i le tulaga o le i le tulaga o le vaai faaletagata. Yes. Pei ua fua mea uma i le vaai mai a le tagata i le Atua, ae le fua i le vaai a le Atua mai i le tagata. So e taua tele le mea lena, aua o le ituaiga talia lena na talia ai e Iesu le upu a le Atua, po o le afioga a le Atua i lona taimi, sa talia o le upu lava a le Atua e le o se upu a se tagata. Amen. So e ao foi lea i tatou, afai ua tau oe o le kerisiano, e leai la se mea e toe faia i ai sau sisiu faatau, afai o tatou e tau kerisiano, aua o le upu kerisiano o soo po o e o mulimuli ia Iesu. Amen. E tatau foi la ona tatou pei o Iesu talia atoa o ana afioga, ae le o le auau foi lea pei o le auauina o auau ese ivi ae mai na o mea aano. Ae tatau ona talia lelei, talia ma le atoatoa. Ia, o isi mea na tatou vaavaai ai o le tulaga o le talia e Iesu o mea o tala foi e faasolopito ma mea sa tutupu. Aua e pei e i ai la taua foi nisi o tatou lesona, e i ai kerisiano e talitonu i isi vaega o le Tusi Paia, ae le talitonu i isi vaega. Pei o isi e talitonu i le foafoaga, ae le talitonu i le lolo, e le talitonu iā Iona. Ituaiga tala foi ia e pei e foliga mai e faigata ona faavasega ma faamaonia i le faasaienisi. O le a se vaai Iesu i ituaiga tala na i le Tusi Paia? Manaia. O le aua o lea ua tatou oo i le vaega lena o Iesu ma le tala faasolopito. A. O i lea tatou te mautinoa lelei ai, ana leai le Tusi Paia, le tusi lea e tau o le Tusi Paia, e leai se mea e tau i lou lea matamata, e leai se mea e tau o se tala faasolopito o le lalolagi. Sao lelei. E leai se mea e tau o se tala faasolopito o le lalolagi. Ae o le Tusi Paia, e le gata ina maua ai le tala faasolopito o le faaolataga a le Atua, a o le tala faasolopito o le lalolagi. Pei ona e taua i le taimi. O Malo uma o le lalolagi ma o latou Tulafono, e formula uma i lalo o le Tulafono e 10 a le Atua. Ana leai la le Tulafono e 10 a le Atua, lea e tusi le Tusi Paia, e le iloa la pe faafefea ona fai le lalolagi ma le soifuaga lea tatou te i ai. A o i lea e faamaonia ia tatou le moni ma le faamaoni o le Tusi Paia. So o se Malo, po o le Malo Komunisi, po o le Malo e talitonu i le Atua, po o le Malo e le talitonu e le talitonu i le Atua, o latou Tulafono e formula uma i lalo o le Tulafono e 10 a le Atua. Ona tatou vaavaai loa lea i ai i le mea lea, i le silasila la a Iesu i le tala faasolopito, a lea tatou te vaavaai ai i le Afioga a le Atua, pei ona ou taua analeila, a tatou vaai nei i le tala faasolopito o le tusiaga o le Tusi Paia, e malalia ia o le mea. E i ai tusitala o le pau lava lea o le tusi e toatele ona tusitala. O tusi uma o le soifuaga lenei, e tasi lava le tusi, tasi lona tusitala. Ae na pau lea o le tusi e toatele fia sefulu tusitala, ae tasi, latou te tusia lava le feau e tasi. Latou te tusia le tala faasolopito e tasi. O isi tusitala o le Tusi Paia a tatou vaavaai, e le iloa, le taitai iloa. A o lena e le malamalama foi i lana mea la e tusi. Ae oo i le taimi ua faataunuuina ai, pe o lea sa tatou soesoeina le tusi o Tanielu. Tele mea na tusi e Tanielu e le malamalama ai Tanielu. Na pau lava le mea a Tanielu o le tusi. Na faamaumau lava. Ia, lea lava na fia malamalama Tanielu ma fia vaai ai, fai mai le Atua tapuni tusi. E te, o le a e moe i le eleele e te toe tu mai. A lea la ua oo mai i taimi nei ua i ai. Lea ua tatou suesueina, ua tatou malamalama lelei ai. Tatou iloa ai lea, o le faamaoni o le Tusi Paia, o le Afioga a le Atua. E le gata i le tala faasolopito o le lalolagi, a o le tala faasolopito o lana foafoaga ma le faamaoniga o le tagata. Malie. Malo. Ia, aua o le isi na vaega o lea ta te faasoa ai, ona o le ua ta'u e tatou ona o le tupu tele foi o le malamalama ma le poto faaonapo nei. Ae a fua i le fua a le Tusi Paia, a, ua e le i, e le o tupu tele le malamalama pei ua tupu tele le pouliuli ma le pogisa. A, lea la na ala ai ona fai le upu a Iesu, o ia na sau e faasusulu le malamalama o le Afioga a le Atua. A, ia ona faaaoga lea e Iesu le, i Afioga a le Atua ina ia faamautu ai ma faamausali ai o le malamalama lea. A, lea la e ala ai na faaaoga e Iesu siitaga pei o le siitaga lea e faaaoga e Iesu i le Mataiu 19. A, na ua fesiligia ia Iesu e faatatau i le fesili lea o le a foi o le, o le tulaga o le, ona, ona omai ai lea o Fariseo o faaosooso mai ia te ia, o faapea mai ia te ia, pe sea ea se tasi, pe sea, pe sea ea i se tasi ona faatea i lana ava, a, ona o mea uma. So o lea fesili ia le tagata e faatatau agai i le faateaga o lana ava, a. Ia, ae tali e Iesu le tali, ave a le tali ave i o i le Kenese, a. Tusi a le ia Mose. Ioe, ia ona fai mai lea o le tali a Iesu, oi e le, uiga e le i faitau outou i le tou Tusi Paia, a. Ua aga faitau le tou Tusi Paia, se manu tou te iloa o le na na faia le tagata, a, lea na fai mai i le amataga, na na faia o le tane ma le fafine, ona avea ai lea o i laua ma tino e tasi. So o lea la e tali e Iesu le fesili, a, ae tali e Iesu ina ia faamaonia o le tala faasolopito o le, o le, o le upu a le Atua, o ia na faia le lagi ma le lalolagi ma le sami ma punavai ma mea uma na i ai i aso e ono. Ae lea tali e Iesu i le feagaiga fou. A, ia, ae le i tusia lea o le feagaiga fou. A o lea e faaaoga e Iesu le, a, i le tala faasolopito o le Tusi Paia, ina ia faamaonia ai le, a, ia, o le auala lena lea e faaaoga e Iesu, a, e faamausali ma faamautu ai e Iesu, o le Afioga a le Atua, o Tusi Paia. Pei ona fai mai Paulo, Tusi Paia uma lava e mai le Agaga o le Atua ia. A, o le tala faasolopito lea o le, o le galuega a le Atua o le faaolataga, a, na amata mai le foafoaga, aua e toatele tagata popoto i ona po nei, ua le toe talitonu i le tala o le foafoaga. Mea na lea na fai atu, ua le o tupu tele le malamalama, a ua tupu tele le pouliuli. A, aua ana, ana faapea e tupu le malamalama, e tatou te mautinoa. Ma e iloa le Atua. E sao na fai e le Atua le lagi ma le lalolagi, a. Sao foi le Afioga. I aso e ono. Amen. Ma tatou talitonu i ai, ia ona mausali lea o le tatou faatuatua ma le tatou talitonu i le sao ma le moni o Afioga a le Atua, aemaise taimi faapenei ua tatou i ai, ua fememeai le faaletonu o tatou manatu, a, ona ua tele le taumatematega i ona po nei, po o le a le uiga o mea o lo o amata ona tupu i le tatou siosiomaga. A. Amen. Amen. Ia, manaia toe faaopoopo atu ai i le vaega lea ua tele tele ia mo mea o filosofia. O filosofia ma tulaga faapena ua ofi mai le Ekalesia, ia ma ua taumafai e faauiga ai le Tusi Paia. Yes. Ona e taua i nisi o vaega, vaega ia pei o le, o le isi tala ua matua lauiloa le lē talitonu e le tele o tagata o le tala ia Iopu. O le isi o le tala ia Iona, faafefea ona folo e se i'a ia se tagata toe alu ai mai fafo. Ia ma tala o le foafoaga. So o nei mea uma lava tatou te vaai ai, a fesiligia loa e le tagata mea ia i le Afioga a le Atua, ua toetoe lava a leai se uiga te talitonu ai i le Tusi Paia, aua e le mafai ona e talitonu i isi mea ae teena isi mea. Tai pei foi la o le Tulafono, e le mafai ona e talitonu Tusi Paia ae teena le Tulafono. Amen. Moni lava. No. So taua tele la le mea lea ua tatou faavaeina. E le gata la ia Iesu, ia, ona faatu loa lea e Iesu lana Ekalesia, a lea la ua tuu atu nei i le au aposetolo. Ia, ou te iloa e taua le taua o le au aposetolo ona o le tele o tusitusiga i le Feagaiga Fou atoa lava. O le au aposetolo. Ia, o galuega a le au aposetolo. O le a la se vaai a le au aposetolo i le Tusi Paia, i le Feagaiga Tuai? Faafetai. Manatua le au aposetolo na feoai lava le au aposetolo ma Iesu ae foliga e faaluafesasi lava o latou mafaufau i le tele o taimi. Pei o Paulo, oi pei o Peteru. Na feoai ae fai mai Iesu, Peteru, a liua mai oe, e te fai ma faamalosi i ou uso. Lona uiga, na iloa le silafia e Iesu, o le toatele lava o le au aposetolo, lea latou te feoai, o lea lava e foliga e faailoga fesili le Tusi Paia i le tele o taimi. Ae ina ua agai atu Iesu i le faaiuga o lana galuega, lea fai mai ina ua uma Iesu, ua le iloa la e le au aposetolo po o le a le faamoemoe. E tasi lava le mea lea na toe tapa loa i ai le au aposetolo, tapa loa i le Tusi Paia. E le gata i le tusi o le feagaiga o le o le o le le Tusi Paia lea o feagaiga o le feagaiga tuai atoa. Lea tatou te faamaonia lea tele ia refer Paulo ma ia i o i le feagaiga tuai ma Peteru. Ona ona o ina e faamaonia ina toe tapa le o le tapa a le au aposetolo i le Tusi Paia, na latou toe suesue ma faitau ma tatou faamaonia ai. O Iesu lava lena latou feoai. O Iesu lava lena o le Alo o le toatasi o le Atua. E le i mea lena na ala ai na na toe taua loa i le ma latou o ai loa e faaaoga o latou soifua ma lo latou ola. Lea na o ai le au aposetolo seia oo ina leai se isi e le i maliu faamatua o le au aposetolo. Ona ua latou iloa le moni ma le faamaoni o le Afioga a le Atua lea sa aoao ai e le latou Alii, a o latou mafuta i le soifuaga lenei. Amen. Te iloa e taua le taimi foi lea sa toe mafuta ai Iesu ma lona uso ae le i afio ai i le lagi. Ina ua toe tu mai. Ua tatou maua le tusi o galuega le mataupu muamua ina ua o le afeafe aupito i luga, e le gata i tatalo, ia ua latou faitau i le Afioga a le Atua. Toe o e suesue uma lava ia upu tusia o le Afioga a le Atua e faatatau la ia Iesu. So, Chris, e faalautele pea la le vaega lea i lau uso. Ia, e le o toe po foi se lilo, i le tulaga o le feagaiga fou. O le feagaiga fou lava latou ia o le mau ola lea a le au aposetolo e faatatau la i le Tusi Paia. Aua o lea tatou te talanoa i le au aposetolo, aua o le isi lea, le isi lea vasega o tagata pito sili na taua mo tatou. Ona o le isi lea vaega na pito sili na tele latou masalosaloga i le Afioga a le Atua. Amen. Au aposetolo. Aua e le taua tele e tatou le tulaga la ea pe a tatou faasoa i le Afioga a le Atua, ae o le mea moni lava ia, o soo o Iesu, o tagata na pito i sili lava ona le talitonu, aemaise lava le taimi tonu lava na maliu ai Iesu. Amen. Na maliu loa Iesu, o le molimau a le Tusi Paia, na lalafi ma fefe le vaega lea. Matua fememeai, ua le iloa le mea e tu ai. Ua taunuu le upu faa-Peretania ae faa-Samoa tatou ua lusi mea uma. Ua matua lost lava le ausoo. Ua le iloa e le ausoo po o fea o le a aapa i ai, ona e ese lo latou faamoemoega, ese le taunuuga o latou faamoemoega i le soifuaga o Iesu lava la lea. Le centre lava lea o le tatou faasoa i le Tusi Paia. Lea ua liu tino tagata le lokou pe o le molimau Ioane, ia Ioane lava lea sa le talitonu lea na tusia upu ia. Ua liu tino tagata le lokou, ua matou vaai foi ia i lona mamalu, ia ma matou faatasi, ma, you know, ae ona pito i sili na faaletonu lo latou faamoemoe. Ae uma ae i le taimi o le toe tu, na matuai mausali lelei, ia e mafua mai la ona o le tala lea tatou te iloa mai le Luka 24, lea e faamatala ai le tala foi lea i soo e toalua ia na malaga atu mai Emau e o agai, e o agai, I mean, e o agai i Emau. Ia ae faaali mai Iesu i le aso lava lea ma, ma fai ai loa e Iesu le aoaoga o le Tusi Paia, ma fai lana faamatalaga, pe le tatau ea ona taunuu uma ia mea sa tusitusia e faatatau ia te ia na tusia e lau aposetolo. Le feagaiga tuai lava la lea. Ia, ma faauma ai lena afiafi i le vaai i le tatala o mata o le ausoo ma latou vaai o Iesu lea na ua faafetai ma tofitofi le aveto. Ia, ma latou amata ai loa ona latou mafaufau, oi, sole, o mea ia o lea tatou te faaletonu ai, a o lea fai mai ia le alii lea na tatou omai nei o mea e faatatau ia te ia e tatau ona taunuu ma mea uma. So, e tele tele le, le molimau a le au aposetolo i le feagaiga, le feagaiga fou, a, e faamatala mai ai lo latou talitonu atoatoa i Afioga a le Atua. Amen. Auā ua matua talitonu lava le ausoo, e sao lava, o upu uma ia na tusitusi e au perofeta pe o Tulafono o Mose ma le au perofeta, a, Amen. e faatatau uma Ia Iesu. Ia Iesu. Ia, ma latou molimau ai loa laia e faatatau agai i le tulaga la ia. I lo latou molimauina foi la o vavega ma, ma foi ma, ma tulaga na oo i ai le latou molimau i le feagaiga fou, ia, ma latou faamaonia ai pei ona tusia foi i ina i le, i le galuega na e fa, a. Amen. Na e i ai le, le siitaga na e fai mai ua latou faalogo i ai ona latou valaau lea i le Atua ma le loto na tasi ua faapea atu le Alii e, O le Atua oe, o le na faia le lagi ma le lalolagi ma le sami ma mea uma lava o i ai, o le na fetalai mai i le fofoga o lau auauna o Tavita, a, koe kau foi la ia, Tavita o le, o le, o le, o le, o le, o le igoa o le, o le tagata sa soifua i le taimi o le faigaina tuai, a. Ia, se a le mea ua lilivau ai nuu ese ma mafaufau ai nuu i mea le aoga, a. So o lea la e, e, e faamaonia i tusitusiga a le au aposetolo, a, e faamaonia e le au aposetolo. O le feagaiga tuai, o afioga uma a le Atua e aoga mo le tagata. Amen. O lo o folafola i ai e le Atua le faaolataga. Amen. I le olaga o lo o tatou ola ai nei. Amen. Te loa mai le tatou lesona lona faaiuga. A, taua tele le tatou faasoa lenei aua e o le mea lea e tatau ona i ai tagata talitonu uma lava. Amen. Ae aofia ai tatou paaga o lo o faafogafoga mai ia ma tagata ekalesia foi o lo o suesueina le lesona lenei. O le tatou talia atoatoa o Afioga a le Atua. Amen. Ua tatou i ai i le taimi ua ua faailoga fesili lava le tele o mea uma. Ua oo lava la i le Afioga a le Atua, ua fesiligia le tele o tagata, e oo i tagata lotu. Aemaise lava le Afioga a le Atua. Amen. Ioe. So e taua la le, le tatou toe faamalosiau lea, auā e oo lava ia Iesu ma le au aposetolo, na matuai latou talia atoatoa le Tusi Paia. In fact, O le mafuaaga ua i ai le feagaiga fou, ona sa talitonu tusitala o le feagaiga fou i le feagaiga tuai. Amen. Amen. Ah. Amen. Amen. So, lea la ua atoa ai nei la Tusi Paia. Ia, ona o le tulaga lena. O le a avatu le avanoa nei mo ni lua saunoaga faaiu, ia, ona faamaea ai lea o le tatou faasoa. Lelei, faafetai. Ua tatou agai atu i le faaiuga o le tatou lesona, a o le vaega taua ia te au o le lesona lenei, a, o le au aposetolo. O le ata lea o tatou lea ua tuu mai i ai le galuega i taimi nei. A, o le au aposetolo ina ua iloa silafia Iesu o le au aposetolo na au aposetolo e tuu i ai le galuega. O le ata la o tatou lea o le ata o le au aposetolo. Ou te nofo la ma ou mafaufau ma tuu au i ai. I le mea lea o le tele o le taimi na mafuta ai ma Iesu, ae faalogo fesili lava. Ou te silafia e i ai le faamatalaga a le a le aposetolo na foliga e fesiligia ai Iesu, ae fai mai Iesu, tou te le i faitau ai i tusi. Salamo 118 la i ai le faamatalaga. O le maa na lafoaina e tufuga faifale, o le maa lena na fai au pitonu. Ia fai atu e Iesu, ia ave sue le po o fea le tusi. O Tavita i o i le Salamo 118. La e taua ai e Tavita le upu lena. Faatatau ia Iesu o le maa na lafoaina. Lea la fai mai Iesu i le au le uiga o lau faamatalaga, o se aoaoga mo au ia, i le taimi lenei, a, ua tatau ona matuai ou susu, aua ou te le iloa i ai, ae oo lava ia tatou uma e oo lava foi po o ai le au susu o le Tusi Paia, e alu alu lava taimi, e i ai lava taimi e pei ua faailoga fesili ai. Aua pei la o lena e saunoa i le tala lea ia, ia Iopo. Ia. Ia. O au ia e alu alu le isi taimi o faapea pe se tala faa o pe se mea moi ea na tupu lena mea. Ua a tatou mafaufau i ai fai mai ina ua tuli ese mai Satani ma le lagi. E le tatau E le tatau na ia na toe foi i le lagi. Ia ae fai mai le faamatalaga, e omai fanau a le Atua, ae sau ai ma Iopo. Fesili, a, e faapefea ona toe alu Iopo i luma o ia, sau Satani i luma o le Atua, pe afai o lea na tuli ese mai, ona e le i ai se agasala i totonu o le afioaga o le Atua. Ia si, uiga la lena o lau faamatalaga, a o le aoaoga la mo au ia ina ua suesue le lesona lenei ma ou toe matamata i ai, o se fafagu mo lou olaga tapuai i le Atua. Moni lava. O se fafagu mo lou olaga auauna i le Atua. Ua oo i le taimi ua tatou i taimi uiga o le olaga, ua tatou i taimi o le iuga. E ua tatou matamata i le tulaga. Amo faafetai i le Atua, amuia tatou o tatou soifua ma ola. Ua tatou vaai i mea tutupu, ua leva na fia vaai i ai le augatama o le Tusi Paia. Moni lava. O tatou la tagata, a tatou faaletonu i le tatou talitonu i le Afioga a le Atua, tele la le faailoga fesili o tatou i le lagi ma le ola e faavavau. Ia te au ia ma lau lea matamata i ai i le lesona lenei o le Tusi Paia, o le Tusi Paia ma le Afioga a le Atua. Tatou te faamautuina i o tatou manatu ma faamoemoe, o le faatuatuaga o le foi lea ma le malosiaga o le tatou faatuatua, e moni a o lo o soifua le Atua. e ou le pule uma lava ma lona Malo e faavavau. Malie. Amen. Tuga Chris. O le auga lava o le tatou kuata lenei ia ma lesona taitasi, ina ia toe fafagu uma tatou nei taua kerisiano. O tatou nei taua kerisiano o tatou e faavae o tatou olaga i luga o Tusi Paia. O Tusi Paia ia na faavae mai ai le Ekalesia Kerisiano o le o Iesu Keriso. O le o le o le o le o le Tusi Paia liutino tagata la ea. E leai se isi Tusi Paia e sili atu nai lo le tatou molimauina o le o le o le soifua paia o le Atua soifua i le tino tagata. Ua liutino tagata. So lea la e na faavae mai ai le Ekalesia Kerisiano, lea e i ai tatou. A o tatou la nei na faavae mai i le Afioga a le Atua, sa valoia foi, e iu na, na, na lepetia le, ia, ia, ia lea foi le, le Ekalesia lava lea, e osofaiga a le tiapolo. Ia ua tatou molimau ina ua fia mau o le Tusi Paia o tatou asa, ma tatou susue ma suesue ma faasoa i ai, ua faamaonia ai, na matuai masofa lava le Ekalesia a le Atua i le lua meleniuma lea ua mavae atu nei, mai le taimi o Iesu seia oo mai le taimi lenei, o 2000 tausaga, a. Ua matua masofa lava le Ekalesia a le Atua i le osofaiga a le tiapolo e faavae i lana faaosoosoga i luga o le, o le aveesega o le tatou faatuatua i le upu a le Atua. Leaga o le mea lena na tatou paʻu mai ai. Faalogo le tagata i le upu a le Atua, toe sau ma le tiapolo fai mai lana, lana, lana faasese faatatau i le upu a le Atua, agasala tatou, amata ai loa le fuafuaga o le faaolataga a le Atua. O le fesili la mo tatou, lea ua toe foi mai a tatou i le faaiuga o le tatou lesona, o se a sa tatou fuafuaga e faatatau i le Afioga a le Atua i o tatou olaga i onopo nei, i le aso. O fea tatou te tutū ai e tusa ai ma le Afioga a le Atua ma mea ua tatou molimau i lenei ma tatou vaai, vaai i ai, ua tutupu le siomaga. O mausali lou faavae e tusa ai ma lou iloa o le Afioga a le Atua i lou malamalama i mea ia e tutupu mai, po o mea ia o lo o tutupu mai nei i le siomaga, ua amata ona faaletonu ai lou faatuatua i le Afioga a le Atua. E pei o le fesili taua la ea, ona fia ave lea o tatou o tatou manatu i mea e lua na tutupu i le, i le olaga lenei tatou te i ai e faauma ai si a tatou faasoa. A, o le mea muamua o le toe fuataiga. Le taimi o le, le taimi o le, o le vevela o, o le sauaina o le Ekalesia Kerisiano ae tulai mai ai loa lea o le toe fuataiga lea na fanau mai ai le Ekalesia Porotesaana. A, ma faavae ai loa le faaupuga lea tatou te faaaogaina o le faaupuga e nonō mai a, i tuaa o le, o le au Porotesaana o le Sola Scriptura pe na o le Afioga a le Atua e faavae i ai o tatou faatuatuaga, ona tatou, tatou iloa laia, a, o taimi laia, na matua tofotofoina le faatuatua o tamā o le fuataiga. Amen. A o le latou tutumau pei ona tutumau Matini Lutelu i luga o lona talitonuga i le galuega mana a le Agaga Paia na matua utia ai lona loto ma ia salamo ai, a, ma ia tautino ai o ia le tagata agasala, na matua avea lona tumau i le Afioga a le Atua ma mea na ala ai ona faatumauina lona faatuatua ma fanau mai ai loa lea o le, o le, o le, o le, o le, o le gaioiga lea e tau o le, o le, o le, o le Protisano, a, lea na ala ai ona matala mai ia tatou valoaga o le Tanielu ma le faaaliga. A, lea tatou te i ai nei, lea ua i ai nei le malamalama lea ia tatou e ala ai ona tatou iloa me, le uiga o mea nei o lo o tutupu mai. A, ia, ona tatou manatua laia, e faapena foi le tumau o Iesu i le taimi na faaosooso ai Iesu. A, le i maluelue Iesu, ua tusia. E faapena foi upu a Lutelu. Seivagana ai e faamaonia e sese au i luga o le Afioga a le Atua, ou te le, ou te le foi lava i lau faamatalaga. A, ou te tumau lava i le Afioga a le Atua. Lua, tatou manatua le taimi o le faanoanoaga a le au aposetolo ina ua maliu Iesu. A, ia, ona tatou manatua lea o le taimi o le, o le ae mai o le faaiuga o le, o le toe fuataiga na faaiu i le, i le faataunuuina o le, o le valoaga e 2300 afiafi ma taeao i le 1844. Le faanoanoaga tele, a, ona ua le taunuu le valoaga o le afio mai Iesu, a, ia, ae na, na, na tatou vaai lea i le, le, le mafatia o le au kerisiano. Aua o le au kerisiano lea tatou te talanoa i le taimi la ia, o le au Protisano, a, o le au Protisano atoa lea na lauga le toe afio mai o Iesu, lauga le taunuu mai o le afio mai i le 1844, ae oo i le 1844 ia Oketopa 23, e le i afio mai Iesu. Fesiligia ai loa laia e tagata le Tusi Paia, fulitua le toatele o le lalolagi Protisano Kerisiano i le Tusi Paia lea e oo mai lava i le aso lea, leai na tau le Ekalesia Protisano ua pau Papelonia. A, ae na tumau lava e na faamaoni i le Afioga a le Atua, lea na ala ai ona aumai e le Atua le malamalama mo tatou. Ia, o nai mea na e faauma atu ai le tatou Manaia tele le faamalosi. Tatou te mafaufau i ai. E oo ai ia Ioane Uesele, le muaau o le Ekalesia Metotisi. Te tuao, oi, ia. Ia, aua le faamatalaga o Ioane Uesele, a le faavaea ia se talitonuga o le Tusi Paia, a le e sili ai pe a aua ne i i ai se talitonuga pe a le faavae i luga o le Tusi Paia. E taua tele ia upu ia a nisi nei o muaau o le kerisiano, o le faakerisiano. Ia, ae pei foliga mai ua le toe tausisia e le tele o nisi o Ekalesia Kerisiano na mafua mai ai i latou nei. Ma e taua tele la le tatou faamalosiga lenei, e lui ai so o se tasi lava, a, so o se tasi lava e talitonu i le Afioga a le Atua, ia matua mautinoa e te talia atoatoa le upu a le Atua, ae le na o mea foi ia e te fia manao e talia. Ia ae tiai isi mea e faigata ona e tausia ma ogatasi ma lou soifuaga na e te fiafia i ai. Ae tatou talia ma le atoatoa le Afioga a le Atua. Ia e pei ona tusia mo i tatou i taimi nei o le iuga. Faamanuia le Atua i lau faafofoga, ia aemaise foi ia auauna a le Atua nei mo le faasoa. Ae o le a faia le tatou tatalo. Faafetai Tama i lau Afioga, faamanuia i lau upu ua tolaulauina ia aua ne i pau fua, a ia faapena ona fua ma ola matalaulau i soifuaga o lau fanau kerisiano. Ia aemaise foi se tasi ua filifili e talia oe i lenei taimi e faia ma alii ma faaola. Ia tumau atu ia te oe lou viiga e faavavau, faavavau lava. Amen. Amene.